Saya kemari, saya tuh silaturahmi. Nah, ini. Orang Amir tuh terkenal orang kaya. Jadi saya lo ngomong macet amat. Berdua jangan main-mainin gue ya. Kesel saya kalau udah kesel dah. Kenapa? Ya elah Dan, ini mah bener dah. Kagak dapet. Tuh kata juga juragan ke sono, kagak dapet. Nggak dikasih juga. Kan saya datang sekata PT, saya suruh kemari sama juragan saya, suruh ambil KTP. Emang ngapain aja itu si Amir di rumah? Gue nyari. Gue si Amir-Amirin? Iya. Kurang ajar RT goblok. Dia nggak tahu siapa gue. Kenapa makan doang? Berani ngata-ngatain gue. Orang kata Dan sampai bilang begini, saya mau ngomong. Kenapa? Saya katakan itu Pak Amir yang nyuruh saya suruh kemarin, saya suruh minta KTP Pak Amir. Emang mau tahu Pak Amir mau jadi apa? Jika mau menggedein kepala. Itu KTP-nya udah mati, termasuk orang gelap. Emang orang udah hitam. Pak RT, udahnya orang hitam. Udahnya orang hitam katanya orang gelap. Kenapa RT jangan sembarangan ngatain gue orang gelap? Baru kata dirinya yang muda gue bisa beli di kampung semuanya gue bisa beli. Nah, kurang ajar budak. Siapa dia, siapa gue? Si macam. Ini gue kan ngomelin sama. Lu tadi kata RT yang ngomelin gue. Jangan sembarangan bilangin sama gue. Ngomelin RT, jangan saya yang ditunjuk-tunjuk. Apa gue suruh jadi preman lagi gue palanin? Dan budak itu. Enggak, lagi kalau ngomong. Kata gue masih baik, masih mandang, tahu nggak? Dan kalau masalah begitu saya nggak tapi kesel kan. Waalaikumsalam. Wah, ini dia kan nih, ini orang nih, ini orang nih. Duduk, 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 duduk. Udah jangan pakai salaman udah. Lo denger ya, ya, lo udah berani ngehina gue semua. Dari RT lo yang budek, hampir lo hansip-hansip berani ngehina gue. Emang tadi, emang, ayo. Ngehina-ngehina gue, hah? Gue pakai suruh keluar dari sini. Lo kelurahan di kampung semua bisa gue beli, tahu nggak? Mana KTP gue? Kita apes amat ini ya. Bukan apes, lo kemarin nyari lantaran kan? Bukan. Habis tuh RT maki-maki gue amenirin, sekarang lo berdua suruh kemari. Lo mau ngapain gue? Gue kagak takut. Saya nyari kebaikan dengan Pak Amir. Kalau lo cari kebaikan, keluarin KTP gue. KTP bukan di tangan saya. Lo nggak bisa ngomong. Lo lagi ngomong aja jangan ngomong. Bukan, bibir lu mau jatuh. Masa bibir copot? Pak Amir, maksud tujuan saya kemari, saya tuh silaturahmi. Nah, ini. Orang Amir tuh terkenal orang kaya. Jadi saya lo ngomong macet amat. Berdua jangan main-mainin gue ya. Saya nggak main. Jangan bersandiwara di depan gue. Ini padahal lo sekongkol RT budek, lo tau nggak? Saya nggak. Masa tibang KTP aja pakai nggak mau ditolongin mbak kemari? Jadi tolongin bisa aja. RT lo siapa? Gue siapa? Lihat dong. Apa gue mesti jadi preman lagi? Nanti kalau gue jadi preman, lo gue acak-acak, lo gue acak-acak, semua gue acak-acak. Gue jadiin meninjau, tau nggak? Saya sama Bodong bukannya sampah diacak-acak. Kalau lo bukan sampah, mana KTP gue? Soal kakak anda. Soal KTP ini ada Pak Amir. Gimana? Keluarin. KTP ada di kantor kelurahan. Maksud saya, Pak Amir harus menghargai kepada orang kelurahan. Tuh, berapa duit? Gue beli. Lah. Ya kalau ngomongnya menghargain, harga menghargai. Pak Amir. Bodong. Saya Pak. Gue kasih tahu lu. Pak Amir jangan mentang-mentang. Kakak lu kalau ngomong dia. Sebabnya Yang namanya peraturan di kelurahan, Pak Amir kan bis. Bodong, Tompel ingat. Peraturan dunia masih bisa dirubah, terkecuali peraturan akhirat, peraturan Allah yang nggak bisa dirubah. Tahu nggak lo? Oh. Tahu. Pantas lo nggak ngaji, goblok. Peraturan Allah itu untuk di apa namanya di akhirat atau di surga. Ini untuk di dunia lain caranya, Pak Amir. Kenapa Amir orang yang tukang jalan sana sini banyak bisnisnya? Kalau ada salah satu terjadi, KTP-nya nggak ada, nama siapa yang terjadi? Nah, Lah Pak Amir. Nah, siapa yang jelek? Lah Pak Amir. Nah, Kayak lo tau nggak? Gue sondor pakai KTP. Begitu orang tangkap gue jalan, orang udah pasti kenal. Oh, ini Amir Aspal, gitu mobil. Iya. Memang di mana-mana Pak Amir terkenal. Oh, orang kaya. Kita bilang, wah kenal nggak Pak Tompel, Pak Amir yang kering, yang hitam tuh orangnya. Wah betul-betul enak. Yakin. Apaan? Lo ngomongnya dia punya kering yang hitam, saya agak marah, dicakar udah bisa lo. Orang kaya ya dong. Ini begini, asal tanda tangan aja Pak Amir dah. Nah, lo! Lu semua pada ngehina gue ya? Bukan ngehina. Mulai saat ini, yuran hansip nggak ada. Yuran sampah nggak ada. Sumbangan buat kelurahan nggak ada. Gan. Lu mau sakit, lu mau mati, nggak bakal gue nyumbang lagi. Gan, ngomong-ngomong kalau bangun KTP kagak jadi dibikin, bayaran tanah kagak jadi dong. Pak Amir mau ambil, saya nggak keuntungan. Nggak diambil, saya nggak kerugian. Ini masing-masing tanggung jawab diri sendiri. Dong. Lu mesti begini dong. Lu kan mestinya jaga nama gue. Jaga nama gue, KTP-nya bak mari. Tapi nggak ada urusan ada Pak Amir. Ayo berangkat tuh. Sampein salam RT lu yang budek. Lah, Pak Amir. Bang. Iya. Ini berapa baru begini nih? Ini serba keras ini. Dari kantor Hansip ya keras, juragan ya keras juga. Saya punya mau begini, kalau Bapak Hansip kali atau di kantor kelurahan nggak ada waktu kemari, ya juragan apa salahnya buang waktu sedikit, minta ke sono. Jadi pembayaran tanah harus KTP-nya kagak bisa dibayar kan? Berarti gue mesti ngalah sama orang budek. Lah orang mah biar jadi orang budek kayak apa, kayak kan bukan kupingnya, yang penting tanda tangan juragan di sono gitu. Dicampur ya Lu Mas aja Stempel. deh, lu aja deh. Tadi aja saya disuruh diurak saya. Juragan saya suruh ke sono. Lah kalau ke sono saya bukan diurak malah ditembak bisa Hansip saya. Cuma tinggal terserah juragan lah itu mah. Jadi juragan nerima duit ya syukur kagak ya. Enggak lagi lain. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Haji. Baik Bang Haji. Duduk. Aduh. Nih ngomong-ngomong gini nih, Pak Amir. Terpaksa deh saya kemari lagi. Iya, kenapa? Soalnya ini supaya buru-buru beres. Iya. Ya kan? Iya. Pak Imron pesen wanci-wanci sama saya. Iya. Ya? Iya. Pak Amir segera menyelesaikan KTP dan kartu keluarga karena mau dibayar secepat mungkin. Iya. Apabila pada waktunya Pak Imron berangkat kemana dia? Mau berangkat ke Mekah. Oh. Besok jam 1, jam 12 dia harus berada di Cengkareng. Orang sibuk dia. Iya. Nah kalau itu nggak ada, bisa batal ini pembayaran tanah Pak Amir yang sebanyak 2 hektar. Begitu. Batal. Iya. Gimana? Udah ada itu KTP? Ya, beres dah pokoknya. Beres. Bagus deh. Emang makelar sama yang punya kadang-kadang mulutnya gedean makelar ya. Oh, jangan. Pakai ngaji. Tadi Bang Haji ngomong kalau nggak ini batal. Nah. Belum tentu Pak Imron yang ngomong begitu. Loh, masa saya bisa aja? Itu atas perintah dia. Kata-kata dia sama saya. Kan perlu saya sampaikan sama Pak Amir. Ya. Pak Haji, udah, Mak. Asbak. Ya. Yang ngerokok. Bang Haji ngerokok? Enggak. Emang Pak Haji kagak ngerokok? Oh, tahu penyakit kalau gitu. Pak Haji nggak ngerokok juga itu asbak, biarin lah di situ nganggur. Silakan airnya Pak Haji. Udah lama Pak Haji nih. Lama juga. Lama. Jadi Pak Haji rapi. Jadi. Alhamdulillah. Ini kan RT kan. Iya deh. Pak Amir pokoknya duitnya banyak aja. Minum. Iya. Silakan, Pak, silakan. Pokoknya saya mau doain siapa lu supaya jadi rapi, supaya dunungan saya jangan sampai kebanyakan bingung-bengong terus. Kalau tanah.